Sementara itu, pemirsa, sebanyak 32 sekaa truna-truni di Desa Adat Kesiman pada Sabtu sore hingga malam, 4 Juli 2026, terlibat dalam parade penjor. Kegiatan ini rutin dilakukan sehari sebelum tradisi ngrebong di Pura Agung Petilan yang digelar tiap Redite Pon Wuku Medangsia. Parade penjor yang ditampilkan semua ukuran besar terkesan wah, namun tetap nganutin tatua penjor untuk upacara yadnya. Para sekaa truna sudah sibuk di masing-masing banjar menyiapkan penjor unggulannya sejak seminggu lalu. Biaya yang dikeluarkan rata-rata melebihi angka 10 juta rupiah. Namun demikian, para yowana Kesiman sangat antusias dan sukacita mengikuti lomba penjor penuh gengsi. Dikatakan demikian karena para yowana membawa nama besar banjar dan juga ajang membuktikan ide dan kreativitas yowana. Para yowana tampak sibuk memadati areal Pura Petilan Kesiman sejak siang hari. Mereka semua memasang penjor kreasi berukuran besar. Tak jarang ada penjor yang sampai panjangnya 15 meter. Yang paling seru adalah ketika para sekaa truna ini menancapkan penjor yang memerlukan tenaga puluhan orang dengan teknik tradisional tanpa boleh menggunakan crane atau alat berat. Di situlah kekompakan dan kerja sama tim diuji, bagaimana membuat penjor yang lengkap dan langsung menancapkannya secara mandiri. Kekompakan ini juga menjadi aspek penilaian selain keindahan, yakni sebagai penjor upacara yadnya, tapi sarat kreativitas. Salah satu yowana, Wayan Ari Judiantara dari Sekaa Truna Yowana Dharma Kerti Kedaton Kesiman, mengungkapkan rasa bangganya. Dia bersama yowana ikut lomba dengan sukacita. Selain penting untuk menjaga tradisi, juga untuk memperkuat kekompakan anggota STT saling gotong royong nyanggra karya adat dan agama. Penjor yang diusung kali ini berkonsep kembali ke alam dengan simbol pelestarian kupu-kupu. Meningkatkan kreativitas para pemuda dan membangun kekompakan daripada STT dan saling gotong royong untuk membuat penjor seperti itu. Kekompakan yang paling utama. Sementara itu, Bendesa Adat Kesiman Jero Mangku Ketut Wisna menegaskan ide awal lomba penjor ini atas usulan semua STT di Kesiman. Biaya penjor ditangani mandiri sekaa truna dari banjar. Panitia sudah menyeragamkan tinggi dan ukuran penjor, sedangkan soal kreasi penjor diserahkan pada peserta asalkan dibuat sendiri. Ada yang mengambil konsep Baruna, alam hingga para dewata, asalkan sesuai dengan pakem, yakni sebagai penjor upacara yadnya tapi sarat kreativitas. Inggih, inggihan lanturang kawéntenan wimbakara utawi parade maménjor, riantukan désa adat puniki nénten ja, napi wastanyané, mengharuskan asapunika alit-alit duéné, nanging wénten pinunas saking sekaa truna mangdané wéntenan sakadi puniki wénten maménjor. Nah, wénten ciri khas wénten maménjor ring Kesiman punika, yadiastun wénten ageng nikang, napi, prabea puniki, nanging ngantukan semangat gotong royong puniki, sagilik saguluk puniki, wénten krama sané nyarengin mapunia sapunika, dan wénten saking banjar, sekaa truna, wénten krama akéh mapunia punika nyarengin pamargi maménjor nika. Inggihan pénjor puniki riantukan ring Kesiman wénten ciri khasnya taler. Hingga Sabtu sore, sekaa truna di Kesiman masih mempersiapkan penjor unggulan masing-masing. Menjelang malam, penjor baru didirikan dan dinilai Minggu pagi. Sueca, Bali TV.